Halo teman, kembali sama Harun Sam Channel. Oke, caranya bermain game Bubu ya teman-teman. Jadi dari ini Bubu minta makan. Nice. Bikin ini aja. Sereal. Nah, kita bikin sereal aja supaya kenyang. Ya. Makan lah. Kau belum kenyang aja ya. Mau lagi. Dia nggak mau lagi. Tak kenyang. Terus senang-senang. Gimana sih? Mainan paham. Oh gini. Kuku. Mantul. Sampah. Masuk. Ih. Kau sungguh. Gosok gigi. Kau tak pernah gosok gigi.
Kau gak pernah gosok gigi ini gimana? Kemana? Lamanya. Ih gila. Lain aja dulu. Oke. Canggih. Kamu nggak pernah gosok gigi. Ini apa sih? Ini dah. Ini lama sekali. Disikat toh. Bilanglah. Nah. Ada. Oh, ini untuk mengeringkan. Oh, ini. Disikat lagi. Oke, sudah. Berhenti. Apakah kamu sudah cukup tenang, Bubu? Makani, Wak, makani. Sudah sangat senang dia. Oke, kita nggak boleh goleng. Wih, gila. Goleng. Gila. Enak. Gila teman-teman. Gila men. Langsung lagi. Oke. Hampir. Loh, kok ini talane coy? Apa itu? Batu. Mulai dari rintangan gini. Hati-hati. Bu. Kamu bisa celaka. Bensin kita hampir habis. Cepat, Bu. Hihi, kalah. Enggak lah. Juara 1. Mantap. Game tamat. Ini bukan game ya.
Siapa ini? Kita berubah peran nih. Wa innalillahi. Berubah peran gak seru. Keluar deh. Keluar deh. Ngantuk ya. Masuk. Ngapain itu? Bukan ini ya? Kok nggak tahu, Bu? Ini. Ini apa sih, Bu? Kau sakit? Nyawanya tinggal sedikit ya. Dia sakit perut ini. Bentar tuh. Dia sakit perut. Gimana itu ya? Tenang, Bu, tenang. Tidak mau makan. Tinggi. Kau sakit, Bu. Kau apa kau tuh? Sakit perut. Mau makan. Mau apa? Terus kamu mau apa, Bu? Gimana ya itu? Sini. Itu mau apa sih, Bu? Mau apa gitu? Cakaplah, Bu. Gimana bicaranya, guys? Taulah. Terus harus kemana kita? Nggak bisa. Bawa ke rumah sakit aja. Oh, ini ruangan. Saya nggak tahu mau buat apa. Bawa ke rumah sakit saja lah. Ayo.
Sudahkah? Menjalankan sobat kita. Ya elah. Loh, gak boleh nabrak. Loh. Santai. Sudah?